et nagu te teate, täna on toimumas Balti kett. Et esimene kogunemine on siis 15 minuti pärast Peetri Selveri parklas. Sealt edasi liigume autorongkäiguga mööda Järvevana teed pidi siis Järve Selveri juurde. Et need inimesed, kellel on autos vaba kohta, kes näevad tee ääres Eesti lipuga jalakäijaid, palun võtke peale, sest ilmselt kõik ei jõua sinna kui vaja. Ja Balti ketiga me läheme siis mööda Viljandi maanteed. Et kui te näete tühja kohta, siis palun täitke see tühi koht ja teeme ära. Elagu vaba Eesti! Veel tähelepanu. Ma annan sõna ka Eesti ühele suuremale masside liigutajale, kes juhuslikult tuli ka siia. Ja mul on eriline au ja eriline side selle mehega, sest et tema hoolitses minu saagi eest. Ta kasvatas oma kätega seda minu palvel ja ta tõi selle mulle siia Vabaduse väljakule ära, mis symboliseerib, et Eesti toit on värske, puhas, ta on mürgivaba, ta hoolitses isiklikult selle eest ja see mees hoolitseb ka Eesti rahva eest, hoides Eestimaa rahva hirmu vabana ja ühtsena. Kutsun siia suure aplausiga William Kaval! Aitäh, Veiko! Ahoi, rahvas! Aitäh teile kõikidele, vabandust, natukene ma vabandan oma välimuse pärast, ma ei näegi võib-olla nii esinduslik välja kui Veikos, ma tulin otse põllu pealt reaalselt, ma mõtlesin, ma ei saa lihtsalt niimoodi, et te saate kogu lõbu ilma minuti ära pidada, ei, nii see ei saa olla. Igatahes veel kord aitäh teile kõikidele, et siia kogunesite. Meid ei ole võib-olla siin kümnete tuhandete viisi, aga meid on väga palju. Selles suhtes, et koos me oleme palju tugevamad, jah? Niisiis, lühidalt, ma ei hakka palju teie aega kulutama, lühidalt on asi selline, et maailmas toimuvad praegu igasugused erinevad aktsioonid. Meil siin Eestis meeleavaldused, protestid, uus Balti kett, vägev! Austraalias rekamehed võtsid juba nii-öelda ohjad enda kätte, ütlesid, et ei, me paneme terve selle riigi lukku lihtsalt, et rekamehed jäävad kõik korraga seisma ja kogu tarneahelate süsteem lõigatakse läbi ja see toob kaasa neile huvitavad ajad, ütleme siis nii, jah. Ja miks see kõik maailmas toimub, kõik ühel ajal, mis värk sellega on, miks need inimesed on nii rahutud? Äkki siin taga on midagi, äkki nendele inimestele meeldib vabadus, võib-olla. Ja enamus inimesed, kes siia on kogunenud või kellega ma suhtlen, kõik saavad aru, ja see ei ole ainult meie enda huvides, jah, et meie tervise huvides, me teeme seda kõike teie tervise huvides. Nüüd mõeldakse juba laste kallale reaalselt minna, mõtlen, mis asja vaata, ja selline promo käib reaalselt igalt poolt. Paned raadio käima ja tee süst, pane õlga alla, paned televiisori käima, no igalt poolt, puha jumal, no jumal tänatud, et mul neid endal ei ole. Et ma siis viimasel ajal olen saanud kümnete viisi, üle 100 kindlasti olen saanud kirju inimesed, kes räägivad, et kõik ei ole nii roosiline, et see süst ei ole kõik nii roosiline ja paljudel inimestel löövad igasugused hädad välja sellega, kui osadel ei löö, veel ei ole löönud, see on super, mul on hea meel nende inimeste üle, aga on olemas ka teine vaatenurk ja eile ma käisin siis ühe prouaga rääkimas, et kes julges ka avalikult kaamera ette tulla rääkima peale seda, mis tal elus toimuma hakkas, kui ta selle süsti oli ära saanud. Jah, mina tema nahas olla ei tahaks, jah, et tema nägemine on kahjustatud, tasakaaluhäired ja igasugused muud hädad, mis koheselt välja lõid, mis hiljem võib tulla, keegi ei tea, seega rahvas jääme endale kindlaks ja ma ütlen teile, me teeme siin ajalugu reaalselt, tulevased põlvkonnad, meie lapsed on meile
tänulikud, ütlevad sulle aitäh, isse emme, aitäh, vanaema, vanaisa, et sa olid nii vapper ja julgesid tulla välja meie eest seisma, meie tuleviku eest, meie tervise eest, meie vabaduse eest. Jah, et meie esivanemad osad võib-olla ei saa siia tulla koha peale, aga see on meie põlvkonna aeg särada ja meie loome ise sellise tuleviku endale, nagu me ise seda soovime, jah? Ja millist tulevikku me soovime, kindlasti võiks seal olla üks omadussõna nimega vaba, jah? See võiks olla, see oleks väga tore, et me ei taha mingisugust totalitaarset süsteemi või diktatuuri, see kõik tuleb etapiliselt, jah? Lamemaalased, fooliumütsikesed ja igasugused sellised tegelased juba mitu aastat räägivad, milleni see kõik välja viib. Nad ei tule plärts selle oma süsteemi, kus teie fooliumütsid on muideks? Nad ei tule plärts välja kogu selle asjaga, jah? Nad etapiliselt, harjusid ära, ei hakanud vastata, vai? Nüüd toome järgmise piirangu, järgmise, kuni ongi niimoodi, et kurat, ma ei saagi enam kodust ka välja minna. Ja nii see hakkabki olema, kui me ei sekku. Ja mul on hea meel näha, et inimesed hoolivad ja inimesed sekkuvad. Aitäh teile, armas rahvas! Kas see on vabadus? Kas selle eest inimesed võitlevad?